Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu kessú hotábattá hoiyúm, hás gorí aziyar yián óilde Bangladecór muhajir kemor mouzu. Añára fottíek báiyainde fúniyum, ar zedún niki añár viewer ókkol asó, edún beggúne mon di fúniyoré Bangladecór muhajir kemor mazé zedún niki añárar maa boin baf báiyain ókkol asé, iín beggúnoré úñciyar gorí diba. Ar ze zagar mazé ekkána zamela bec ó, yían mazé ar oinno oinno kemottu óile zaiyóre, yían mazé modot ókkol, hélaf ókkol goríbolla, ezzone ek báiyore ek báiye endilla surot ókkol gorí diba. Tóile cúkuriya, deri nogoríyoré agottú kemor ekkána gorí riport fúni, baade, yar baade zaiyóre añí fisóttu onoráre hoiyúm, onorá yiántun Bangladecór ekkán riport fúno. Warahmatullahi wabarakatuhu. 9 tarík 6 mac 2024, añára Hákimpara kemp 14ttu hoóidde. Siín mazé Hámid mazé zibá asé, íba añárar beca beci dor lagar. Tuáñrattu fuain deya foribó, tuáñrattu gór fura diyum, noóile ikká goijjum, maijjum, dóijjum, tuáñra ín no dehó dé né, tuáñra fuain dor, tuáñrattu añáráre fuain deya foribó. Endilla ítarar fúañti hodún manúic asé, ín ki ki manúic, ínor nam hoó zar. Inus Zammoinnar, Háfez Bodor Kulabilor, Mistor Azi Merullar, Muhammod Amin Kuarbilor, Ayas Hawarbilor, Nur Alom Soriddibilor, Muhammod Nur Zammoinnar. Ar e manúiccún, ze manúiccún nam dóijji, e manúic iíne añárar kempor mazé zaga bazaga mocora ókkol gorér. Mocora gorédde éçe ki hoiyé dé ítara onorá ki fúinno? Te hás gorí añára hoitó saidde, añára ze manúiccúne e bidiyó gán tulir, oinno oinno zaga bazaga de asé, gór ókkol furai der, híanolla bóli ítara dhor lagadde, híanolla bóli añárattúno dhor lager, añárar kemor mazé yó furai dibo de híanolla bóli. Kiyá ítara zaga bazaga gór ókkol furai diyé de hían de asé fura duniyai zane yó. Te añára de asé fura duniyattú óiti, añárar maa Cék Hasinattú óiti, añárar kemor mazé nirafotta gán sai, añárar bisar gán de asé gorí dibo de hían sai. Cúkuriya báiyain, onorá to fúni faijjó. Allaye onoráre fúnaiye, baade, yar baade zaiyóre añí kessú hoói. Hákimpara, Hákimparar mazé tóile añára Rohingya maa boinain hodún boóiyoré, attí aiyóre, kessú báiyainde information diyé dé onorá fúinno. Aziya honó uitarár loiyóre ducmoni asé dé eén no, ze tarár nam dóijje, ítarar ducmoni asé dé eén no, ar ítarar loiyóre baké no bone dé yó no. Sóiyi sóiyi ze tarár niki nam hoiyé, iín fura Rohingya kemor mazé berai beraiyóre oin dórai dedde, oin dórai diya badde e manúic iíne. Tóile báiyainde ekkán hotá hoiyé wá, añárar fodán montiri Bangladecór Cék Hasinare ekkán hotá hoiyé, maa dhakiyóre hotá hoiyé wá. Yían ekkán aró golti óiye. Kiyólla golti óiye dé? Beggún zodi añárar maa óile, añárar bóin óile, añára biya keéngorí goijjúm? Afá tafá butu indila dhakiba sámne aindar mazé. Kiyólla? Yían añára zodi beggún zodi añárar bóinain óile, ar beggún zodi añárar maa óile, añára loiyum haré? Añára ízara boni bóita foribó dé ní. Etólla afá tafá dhakiyum aindar mazé. Zok, ítara honó añárar bisar gorí nodibó. Onorá zetará niki maa dhaikkó, baf dhaikkó, ítararé maa dile baf nokuwá laibó, ar baf dile maa nokuwá laibó. Ítara honó añárar bisar nogoríbou. Ítara saádde añáráre uñrí dóri abas nonele fán gorí óre mari felibólla. Hotá buzí faijjó né báiyain? Toi yiánolla bóli añára ári faitte yiánoré ekká céf gorim. Butu afá tafá dhakiyum, yiánor mazé cúndor óibo. Kiyá gali gulacó nogoijjúm, dile duk faibó abbar. Toi yar bade zaiyóre zai. Yar bade añár Rohingya báiyaindóre aññí, añár Rohingya maa bóinaindóre aññí yián hoiyúm. Onorá ehón ala dile zendila niki ettefak óiyo, foóila onorá ettefak no accíla de, haimor bunda baindá no accíl de tolla, zora zora accíl, ekkán ekkán accíl de tolla, beggúne engori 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 báñgi feli faijjé. Añárár báiyain bóinain, ehón zehón ettefak óiyo, haimor bunda zehón baindó, ar báñgi no farer. Ar moski faribó de báñgi no faribó. Hotá buzí faijjó né? Mesal endilla. Te añára onorá ya ettefak así de báiyain, bóinain. Hoto hákim farar mazé endilla ekkán húmki ókkol der buli hoór, mazí ine, manúic ine. Añára onorá ziín niki ba, oinno oinno kemot uddú así, uikká nozor rakíyum, onne yián mamla. Ítara mitin gorédde yián óine, ar ítara ehóno kiyólla manúic magedde? Manúic ki hímmote magedde? Hon kanune magedde? Fuain. Ar zetará niki manúic fuain magor, gura gura noóla noóla hoicca hoicca fuain. Tuáñrattú ki edúggun bóinain asé niki? Náki edúggun zerfuain asé tuáñrattún? Sairgúa fañssúa maincóttun, tuáñrattún ki edún zerfuain asé niki? Náki edún bóinain asé? Kiyólla magódde? Tuáñra ki óiyo de tuáñrare manúic diya foredde? Eé? Óuçain. Tuáñrare manúic diya foredde kiyólla? Ó báiyain, aññí onoráre ekkán hotá hoóir. Aijja moilleyó moittá, hailla moilleyó moittá. Óine? Toóu éçe hailla moilleyó moittá, aijja moilleyó moittá. Onorá ítara zudi índila zudi manúic magibolla, manúic loibolla zudi aiyédde zudi óile, manúic dóribolla aiyédde zudi óile, onorá gór nogoliba, fissá nozaibá, ítara aiyér muúmikká zaiba. Ki fusá loiba? Tuáñrattú manúic de aró, manúic de. Eén hoilé, manúic de hoité yían zubanottú nófuraité, eddurot di félaiba de. Eddurot cétta gonodúlai. Ítarar fúañti mone hoilé Zibbrail aiyók goi. Ítarar fúañti Bangladecór mone hoilé Zibbrail aiyók goi. Tarforó eri nodibá. Agottú ítararé maribá de. Ziíne niki húmki ókkol der, agottú ítararé maribá de, uitararé dahái dahái. Baade ítara tuáñraré guli gorénne, ítara tuáñraré marénne, yián saibá. Baade tuáñra tararé dóriba de. Hotiya háiyodde tui, ítarattú hotiya háiyodde tui. Añárar gaar uzu hádde, hon kanunot faiyodde, kiyólla gaar uzu aiyodde? Tor ham gaar uzu aiyé de inne. Tor ham hók bisár goré de. Tui añáráre loi zaiyóre hoçé diti? Hoçé dhali dibálla do, manúic lodde. Keén óiye de? Eén hoiyóre sual zuab goríba. Tarár loiyóre. Tarár loiyóre hoijja nogoijjó, maramari nogoijjó. Tarár loiyóre sual zuab goríba. Ítara zodi gulir dóñk deháile, tuáñra gúca deháiba. Tuáñrar guli añárar gúca. Eén hoibá. Hotá buzí faijjó né? Faní háibolla dó dar norakíba, mari noféliba, nomaribá. Faní háibolla dó dar norakíba. Abas cúndor gorí nonele fán. Hotá buzí farór né? Ehón Bangladecór hókumotóre 7 lak thiañ diyóre 2 macólla kinné abbar. Hone? RSO ye. Bangladec óiye de gúckur. Bangladec ene musúlman dec de. Gúckur. Gúc loibó de ítiyo gunágar, dibó de ítiyo gunágar. Gúc hóiya adde loiya dunúzon zená. Yián zenáttun aró dhoóñr aró. Hotá buzí faijjó né? Kiyá? Bangladec hoó de yián gúcor bazar. Yián gúsor bazar. Toi yiánolla bóli ítara gús hái, abbar 2 macolla Bangladecór muhájer kemore besakina goijjé. Añárar báiyain bóinain, uñciyar, uñciyar. Ítarar fúañti aibó deri ítara dúil, dúil, dúil dá hoibá, dúil, dúil. Dúil nelaibá. Honó maáni uddúa no rakíba, maáni. Maáni uddúa no uçában. 7 lak thiañ di besakina goijjé dé, onora fit keraiya diyóre tá hoódde zaga yían. Yían mana diyé dé no, hókumote oinno oinno decé kini loiyóre Ruáingaré diyé dé. Aziya e zaga RSO-re abbar bese dé. Tóile RSO-re thiañ hone dé? Baáre ziín niki théngoré théng tuli dileyó, théng tuli di boiyé dé, ítarar fotó faileyó sosiyal midhiyat anódde, bát háite boiyér, íinor fotó faileyó dó anódde, íine dedde. Mog bagiré faileyó íine dedde, Ruáingaré hótom goríbolla óileyó íine dedde. Toi íinoré ebar íine zudi koumolla zudi faida óde endilla ham goríbo hoilé, añára onoráttu biccác gorá foribó. Eé? Ítara saitó bóli, ítara zudi koumor nomainda óito, koumor zudi uggúa murubbi óito, ítara hoitó de, "Ei, hóbordar, hóbordar, ezzon loi ezzone hoijja no diba, ezzon loi ezzone maramari no diba. Beggún bái bái boniyóre ezzon zikká za, ikká tuáñra ezo. Ze ezzon ziyót mazé maramari gorér, yíñot zo. Gair koum loiyóre maramari goríba de, nizor koum loiyóre maramari no goríba. Nizor koum bái bái boniyóre táko." Ítara ehór hoilé, ehór hoilé koum honimikká no zano ni? Ítara zudi aró tulai no dile, añára yó mari fari, añára yó dóri fari, añára yó átiyar di fari. Eén goillé ítarar fúañti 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 fal de de, ítara ki goríbo? Óde fath ítara uggúa goríbo ite. Ítarar kosúri no di aññí. Aññí kosúri goru sudó ókkolóre kosúri di di. Aññí goru sudó ókkolóre kosúri di di. Ítara hoódde 10-15 bosóror, 16-18 bosóror añára koumolla ham gorídde. Aijjó foijjonto koum furai no faridde. Óto Thúnginna hoiyé. Thúnginnattu, Thúnginna iín niziba ze yun kain goijjé de, añára 16-18 bosór foijjonto añára koumolla ham gorídde, aijjó foijjonto koum iínoré furai no faridde. Thúnginnaye interview diyé de. Social media mazé interview diyé de endilla. Añára 16-18 bosóror e Ruáingga koumolla ham gorídde, aijjó foijjonto Ruáingga koumor namano buzai no farir, Ruáingga koumoré hótom gorí no farir. Añáráttu zettóran accíl, ettóran tó añára furai félaiyí. Toi añára biyá cádi yó gorí félaiyí. Añárar górbari no sálaiyóre aró ki goittám? Eén hoódde. Toi ítara edún diyóre Ruáingga koumoré, edún goríyore Ruáingga koum furai no fare. Ar furai faribó né báiyain? Furai no faribó. Undila wa, sófor gorá foredde. Ekkán decór mazé ekkán, honó zagar mazé ekkán hozi óiye, hozi óile éçe fiçaiyó há foribó, maraiyó foribó. Moraiyó foribó, maraiyó foribó. Hámaka yían kanun hotá. Tóile endilla mair, fiça, mara mari goitté goitté hámaka eddin ne eddin honó emmikká surot neli zaibói. Toi yíanoré entezar gorí añára fottí ek báiyain de. Ar kemor mazé edún báiyain asó, edún beggúne uñciyaror sáte tákiba. Uñciyaror sáte táki, ehón 7 lak thiañ di zibá niki besa kina óiye, ibáre successful óito no diba. Onora zodi bunda baindá asó de zodi óile, alhamdulillah, honó hálotot no faribó kessú gorí. Yián aññí sure goríyore biccác gorí. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Aró muúntu noya noya video ókkol saito mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol.